Salue omnes hurt." Today's video, the start of the flood narrative, contains a passage that commentators, both today and throughout history, are very divided on how to interpret. The question is whether the sons of God in this passage are human men or angelic creatures. So I've drawn two versions of this and allowed my viewers to vote on which version they wanted to see featured in the video. The angel interpretation had a narrow victory but if this version is not suitable for you, hop on the link in the description and you can find the free pdf of these slides with both versions drawn, including the alternative. CUNQUE COIPIS SENT HOMINES MULTIPLICARI SUPER TERRAM, ET FILIAS PROCREAS VIDENTES FILI DE FILIAS HOMINUM QUOD ESSENT PULCHRAE, ACCEPERUNT SIBI UXORES EX OMNIBUS quas elegerant. Dixitque Deus, non permanebit spiritus meus in homine in aeternum, quia caro est. Eruntque dies illius centum vicinti annorum. Gigantes, autem, erant super terra in diebus illis, postquam enim ingressi sunt fili Dei ad filias hominum, illaeque genuerunt. Isti sunt potentes a saeculo viri famosi. Videns autem Deus, quod multa malitia hominum esset in terra, et quod Cuncta cogitatio cortis intenta esset ad malum omni tempore, fai nituit eum, quod hominem fecis set in terra. Et tactus dolore cortis intrinsecus, de lebo inquit hominem, quem creavi, a facie terrae. Ab homine usque ad animantia, a reptili usque ad volucre scaeli, fainit et enim me fecis eos. Noe vero in venit gratiam coram domino. Hae sunt generationes noe, noe vir justus, atque perfectus fuit in generationibus suis, cum Deo ambulavit. Et genuit tres filios, sem, cam, et iapteth. Corrupta est autem terra, coram Deo, et repleta est iniquitate. Cunque vidis et Deus terram esse corrupta, omnis qui pecaro corruperat viam suam super terram. Dixit ad Noe, finis universae garnis venit coram mei repleta est terra iniquitate a facie eorum, et ego disperdam eos cum terra. Factibi arcam de lignis laevigatis. Mansiunculas in arca facies, et bitumine linies intrinsecus et extrinsecus. Et sic facies eam, trecentorum cubitorum erit longitudo arcae, quinqua ginta cubitorum latitudo, et triginta cubitorum altitudo illius. Fenestram in arca facies, et in cubito consumabis summitatem eius. Ostium autem arcae pones ex latere, te orsum, ce et tristega facies in ea. Ecce, ego adducam aquas dilui super terram, ut interficiam omnem carnem, in qua spiritus vita est, sub caenum universa quae in terra sunt, consumentur. Ponamque foidus meum, tecum, et ingredieris arcam, tu, et filii tui, uxor tua, et uxores filiorum tuorum tecum, et ex cunctis animantibus universae carnis, Bina induces in, in arcam, ur vivant tecum, masculini sexus et feminini. Te volucribus juxta genusum, et te ju mentis in genere suo, et ex omni reptidi terrae, secundum genusum. Bina te omnibus ingredientur tecum, ut possint vivere, tolle sigitur tecum ex omnibus esquis quae mandi possunt et comportabis apud te et erunt tam tibi quam illis in cibum fege digitur noe omnia quae praeceperat illi deus gratias vobis These illustrated Bible passages and all their supporting materials are free in the public domain, thanks in no small part to my wonderful patrons. Now, if you've enjoyed this scripture video, I think you'll like this one next.